Sebenarnya banyak yang ingin ku sampaikan, tapi sepertinya waktuku takkan cukup. Meskipun hanya sesaat, aku memang menyesali perbuatan itu. Tapi mau bagaimanapun, semua itu adalah permainannya. Kami semua terlibat di dalamnya. Aku salah mengira, aku pikir jika dia tidak memiliki saudara kembar. Tapi nyatanya mereka begitu mirip sehingga aku tidak bisa membedakannya sama sekali. Aku sangat senang waktu itu. Di sini dia memberikanku setangkai bunga mawar berwarna hitam. Meskipun aku tahu arti dari bunga itu, tapi aku sangat menyukainya. Aku sangat yakin jika dia benar-benar peduli terhadapku, karena beberapa hari setelahnya dia membawakanku sekotak coklat. Dia benar-benar mengetahui apa yang sangat aku sukai. Hidupku sudah berantakan, aku sudah tidak mempunyai harapan untuk bertahan hidup di dunia ini. Aku tidak mempunyai teman, keluarga, atau siapapun itu. Aku tidak pernah mendapatkan cinta atau kasih sayang dari siapapun. Bahkan temanku, dia pergi. Dia tidak ingin melihatku sama sekali. Semakin aku berusaha menemuinya, rasa sakit dalam hatiku semakin begitu terasa. Aku mengabaikannya hingga dia menjebakku. Dia selalu berada di sisiku, meskipun secara tidak langsung, tapi aku merasakannya. Dia mengirim laki-laki itu untuk melindungiku dan memberikan sebuah kasih sayang. Meskipun aku tahu rasa cintanya hanya sebatas kepeduliannya yang menganggapku sebagai salah satu anggota keluarganya, bukan sepasang kekasih. Tapi aku terlalu serakah, aku begitu mencintainya hingga aku ingin memilikinya. Suatu hari aku terlibat dalam permainan temanku itu. Aku semakin menggila dan dia berhasil menjebakku sampai saat ini. Aku hanya mengira. Aku tidak tahu jika ini merupakan sebuah kebetulan atau sudah dirancang olehnya. Kami semua berhubungan, mungkin kau juga terlibat. Maka dari itu, setelah kau membaca ini semua, kuharap kau segera meninggalkan tempat ini. Salam. Aku tidak tahu suster itu. Aku mengenalinya hanya sebatas pasien dan perawat. Tapi, aku berterima kasih kepadanya karena sudah mendengarkanku selama ini. Meskipun aku bercerita tidak semuanya benar, tapi dia mendengarkanku secara bersungguh-sungguh. Hanya dia seorang yang mau mendengarkanku. Saatnya aku membalas kebaikannya. Aku harap dia segera menyadari apa yang kutulis dan segera pergi dari sini secepatnya. Malam yang cukup larut, aku melihat jam di dinding dan waktu menunjukkan pukul 2 pagi. Rupanya sudah berganti hari. Sebaiknya aku segera tertidur. Ketika aku menutup mata, terdengar suara pintu terbuka. Ada apa dengan perawat itu pada jam ini? Dia duduk di atas kasurku dan aku tentu saja sedang berpura-pura tertidur. Tapi dia mengusap kepalaku. Bangun, dia berbisik. Suara laki-laki. Aku segera bangun dari tempat tidur. Laki-laki itu, dia melebarkan tangannya dan memelukku. Maafkan aku sudah membuatmu menderita. Sesuai dengan rencanamu, mari kita pergi. Aku menatapnya dan memastikan bahwa dia bukanlah si adik dari laki-laki kembar itu. Aku si kakak, ucapnya dengan tersenyum. Aku membalas pelukannya dengan erat dan dia mengusap kepalaku.
Hal yang paling aku sukai adalah ketika dia mengusap kepalaku, aku merasakan kasih sayang di dalamnya. Dia peduli terhadapku. Dia memegang tanganku dan kami berhasil meninggalkan rumah sakit jiwa. Kami berlari. Tanganku masih digenggam olehnya. Hal itu mengingatkanku kembali saat kabur dari rumah itu. Saat darah berhamburan di setiap sudut ruangan. Sedikit menjijikan, tapi aku menikmatinya. Aku merasa lega ketika membunuh orang-orang keji itu. Aku berhasil lolos dari pemeriksaan polisi karena mereka membuang semua berkas adopsiku dari panti asuhan. Seolah-olah di rumah itu kehadiranku tidak ada. Jejakku pun tidak ditemukan sama sekali. Aku merasa aman, tapi aku tidak merasa telah berbuat kesalahan apapun. Mereka pantas menerimanya. Kemudian, aku mengikuti pelajaran di sekolah layaknya anak seusiaku waktu itu, meskipun hanya sampai SMA. Seseorang memberikanku biaya untuk bersekolah, sisanya aku harus bekerja untuk menyambung hidup. Memang menderita. Aku memang tidak punya harapan untuk hidup. Tapi, aku juga tidak ingin bunuh diri. Aku lebih baik mati dibunuh daripada harus mengakhiri hidupku sendiri. Aku merasa jika hal itu terlalu rendah, meskipun aku tahu jika aku tidak berharga sama sekali. Aku menemukan di mana temanku berada, meskipun secara kebetulan. Sepulang sekolah, biasanya aku mampir ke sekolah temanku. Aku tidak menemukan sosoknya, tapi suatu hari kami bertemu. Dia mengajakku berbicara di suatu tempat dengan jarak yang cukup jauh dari sekolahnya. Selama perjalanan, dia tidak berbicara, hanya menggenggam tanganku. Obrolan awal terasa begitu mengesankan. Aku dibuat kagum olehnya. Dia sudah sangat berubah. Dia tumbuh menjadi seorang gadis yang sudah siap beranjak dewasa. Penampilannya menunjukkan bahwa dia berasal dari keluarga orang kaya, bukanlah seperti dari panti asuhan. Aku berharap jika kami akan selalu berteman seperti ini. Aku ingin sekali pindah sekolah, menjadi teman yang biasa selalu berada di sampingnya. Tapi ketika aku mengatakan hal itu, raut wajahnya berubah. Seolah-olah dia tidak mengharapkan kehadiranku. Dia beranjak dari tempat duduk dan berkata, "Pergilah, aku tidak ingin melihatmu." Kemudian dia pergi. Aku belum sempat mengatakan hal lain. Jika dia tidak mau satu sekolah denganku, itu tidak masalah. Asalkan kami bisa selalu seperti ini setelah pulang sekolah. Tapi, hari berikutnya aku dipindahkan dari sekolahku. Seseorang yang membiayaiku memutuskan untuk memindahkanku. Itu yang guruku katakan. Aku tidak pernah tahu siapa seseorang itu. Aku mengira jika seseorang itu adalah seorang mama dari panti asuhanku dulu. Atau mungkin temanku, karena setelah dia mengatakan jika dia tidak ingin melihatku, keesokan harinya aku dipindahkan. Dengan berat hati aku pindah ke sekolahku yang baru. Cukup jauh. Waktu telah berlalu. Aku tetap tidak mempunyai seorang teman, dan aku tidak tertarik sama sekali berteman dengan mereka. Secara diam-diam, aku pergi ke tempat sekolah temanku. Tanpa sengaja, aku melihatnya sedang diganggu oleh beberapa teman sekolahnya. Aku bisa melihat dari seragam yang mereka pakai, tampak serupa. Aku tidak bisa berbuat apapun. Jika aku melangkahkan kaki, kemungkinan besar dia akan sangat membenciku. Malam tiba, aku berhasil mengikuti para pengganggu.
Mereka ada bertiga, tapi rumah mereka berbeda arah. Aku mengikuti satu persatu hingga aku berhasil menemukan di mana mereka tinggal. Mereka bukanlah orang yang terpandang, aku menilainya dari bangunan rumahnya. Tapi, mengapa mereka berani-beraninya mengganggu temanku? Apakah mereka tahu jika dia berasal dari panti asuhan? Sepertinya begitu. Aku tidak ingin jika temanku terluka olehku atau bahkan oleh para pengganggu. Butuh waktu 3 hari sampai aku berhasil membunuh para pengganggu itu. Di malam yang sunyi, gelap, dan dingin, aku membiarkan mayat itu di tumpukan sampah di dalam gang yang sempit. Tidak banyak yang kulakukan, aku hanya membuatnya kesulitan bernafas. Begitupun yang lainnya. Mereka ditemukan secara bersamaan, namun waktu kematian mereka berbeda. Akhir tahun ajaran SMP-ku berakhir. Guruku memindahkanku ke daerah lain untuk belajar di bangku SMA. Saat aku berada di halte bus, di mana waktu itu cukup sepi, hanya ada beberapa laki-laki di sana. Aku tidak takut, tapi mereka seperti akan berbuat kejahatan. Benar saja, mereka berusaha merampokku. Apa yang mereka harapkan dari seorang gadis batang kara tanpa harta sama sekali? Tapi semua itu berhasil dicegah. Seseorang menyelamatkanku. Laki-laki itu. Ketika para pencuri berhasil pergi, laki-laki itu mendekatkan wajahnya kepadaku. Aku bisa merasakan nafasnya yang tersenggal-senggal. Masih ingat denganku? Dia mengangkat alisnya. Aku hanya menatapnya syok. Bagaimana dia bisa ada di sini? Bukankah dia sudah pindah bersama neneknya? Syukurlah kau baik-baik saja, dia mengusap kepalaku. Aku rasa jika temanku mengirimkan laki-laki ini untuk melindungiku. Aku sangat yakin jika mereka berteman, karena dia pula yang berhasil menyelamatkanku dari orang tua palsu yang keji itu. Tidak lama aku bertemu dengannya. Aku berharap bisa bertemu dengannya lagi di suatu tempat. Dia mengajakku untuk bertemu di sini akhir musim ini. Aku pasti akan menyetujuinya, tapi aku tidak yakin jika dia akan menepati janjinya. Aku tidak peduli, bisa dilihat nanti pada akhir musim. Apakah dia benar-benar datang atau tidak? Jika dia datang, aku akan memutuskan untuk mengikutinya kemana dia pergi. Aku berjanji akan hal itu. Aku menjalani sekolah SMA-ku, tidak ada hal yang menarik. Tidak ada teman ataupun pengganggu. Mereka tidak berani mendekatiku. Sepertinya karena penampilanku yang menyeramkan. Aku memanjangkan rambut dan tidak pernah aku ikat. Sebagian rambutku menutupi wajahku, dan aku menghabiskan waktu luang di sekolah hanya menulis. Sepulang sekolah, aku bekerja di sebuah toko. Tapi sebelum aku bekerja, aku mencari di mana keberadaan temanku. Aku berhasil menemukannya. Aku sempat berpikir, mengapa kami bisa terus bersama seperti ini? Apakah dia sudah merencanakan ini, atau memang suatu kebetulan? Aku menahan langkah kaki untuk tidak menghampirinya, dan seperti biasanya, dia sedang diganggu oleh teman sekolahnya. Aku pergi diam-diam mengikutinya. Seperti biasanya, aku pergi malam hari untuk memberi hukuman atas apa yang telah dia lakukan kepada temanku. Hari itu si pengganggu masih berada di sekolah saat sekolah sudah sepi. Di sana penjaganya tidak terlalu ketat, bahkan mereka tidak memiliki kamera pengawas. Aku berhasil melancarkan aksiku. Setelah tubuhnya lemas tak berdaya karena kehabisan nafas, aku menggantungkan badannya. Seolah-olah dia telah melakukan bunuh diri.
Selama berhari-hari aku melihat berita di televisi atau di koran. Kasus itu tidak diangkat ke media. Aku memang merasa tenang, tapi aku pun kebingungan. Mengapa kasus yang cukup serius tidak diangkat ke media? Apakah para guru menutup kasus ini rapat-rapat? Lalu, bagaimana dengan orang tua si korban? Bisa jadi karena uang. Pihak sekolah memberi uang dengan jumlah yang cukup besar kepada keluarga korban. Itu hanya asumsiku. Saat itu aku terlalu mengabaikan hal-hal kecil seperti ini dan tidak menyadarinya suatu hal. Akhir musim tiba, aku mendatangi halte. Aku menunggunya cukup lama hingga akhirnya aku menemukannya. Dia tampak kebingungan. Tangan kanannya membawa sesuatu dan tangan kirinya menggenggam sebuah ponsel yang sedang didekatkan di telinga. Tampaknya dia sedang sibuk menelpon seseorang yang tak kunjung dijawab. Aku mendekatinya, dia tampak syok melihatku. Meskipun aku tidak mengerti mengapa dia seperti itu, tapi aku mengabaikannya. Setelah dia menatapku dengan waktu yang cukup lama, akhirnya dia tersenyum. Dia berhasil menemukanku. Dia memberikan sesuatu yang sedang dibawanya itu. Aku merasa senang sekali mendapatkan pemberian dari seseorang. Aku akan menepati janjiku. Aku tak banyak bicara kepadanya karena aku tidak tahu harus berkata apa. Jika kau membutuhkanku, panggil aku. Hanya itu yang bisa aku ucapkan. Aku tidak mempunyai ponsel, tapi aku mengatakan kepadanya jika aku akan menemuinya di sini tiap akhir pekan. Aku hendak pindah sekolah ke tempatku semula, tapi guruku di sana tidak mengizinkanku. Donatur itu menginginkanku untuk bersekolah di sini. Aku memutuskan untuk pindah setelah selesai sekolah. Tapi beberapa minggu kemudian, setelah aku membunuh 3 orang siswi di sekolah temanku, aku diizinkan pindah ke tempat asalku. Mengapa aku membunuh mereka? Karena mereka hendak melukai temanku. Aku tidak ingin ada luka sekecil apapun yang tergores di anggota tubuhnya. Aku bertemu kembali dengannya di halte. Dia tampak lesu. Aku ingin tinggal di rumahmu sementara waktu. Rumah? Aku tidak punya tempat tinggal saat ini. Aku belum menemukan sewa rumah. Aku mencoba memutuskan untuk tinggal di tempat lamaku karena aku yakin tempat itu tidak akan laku disewa orang. Karena tempatnya cukup tidak layak bagi orang lain, berbeda denganku. Bahkan kuncinya masih sama. Aku memasuki rumah itu dan hendak membersihkannya. Tapi laki-laki itu tidur begitu saja di atas matrasku yang penuh dengan debu. Aku memandanginya. Dia laki-laki yang sangat tampan. Aku tidak ingin mengganggunya hingga aku tertidur di atas lantai tanpa selimut maupun matras. Aku berjanji tidak akan meninggalkannya. Aku ingin memilikinya untuk selamanya. Kini aku mempunyai harapan untuk hidup.